gyntaf yn y bennod. Cymerwch ofal i beidio a chyflawni eich dyletswyddau crefyddol o flaen eraill, mwyn cael eich gweld ganddynt. Os gwnewch, nid oes gwobr i chi gan eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Felly, ni'n parhau yn y bregaeth ar y mynydd pregaeth gan Iesu Grist, wrth gwrs, wedi dechrau pennod 5. Ac beth i ni wedi gweld, jyst i ni gael cofio ble i ni, ym mhennod 5, mae'n dechrau gyda cymeriad y Cristion, y person sydd dan fendith Duw, y person sydd, allech chi gyfieithu fe'n llythrennol, yn hapus, yn wyn ei fyd. Ac dyw e ddim beth ych chi'n disgwyl. Mae'n gweud bod y person yna yn dlawd ynddo fe'i hunan, yn dlawd yn ei ysbryd, yn galaru ac yn gofidio am ei fethiant ger bron Duw, yn dod yn addfwyn wedyn yn llaw Duw, i'r arglwydd Duw cael gwneud beth mae moyn dy fe, a mae gyda fe newyn a syched i fod yn iawn gyda Duw, ac i wneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. A dyma'r person, medde'r arglwydd Iesu, sydd yn wyn ei fyd. Dyma beth sydd yn dangos bod ni'n edifarhau am ein pechod ac yn pwyso ar Iesu Grist i gael bod yn iawn gyda Duw. Ac wedyn mae Duw ar waith wedyn y mywyd y person yma, a mae'n dangos trigaredd. Mae wedi cael trigaredd, mae e'n dangos trigaredd. Mae'n awyddus i fod yr un peth tu fewn a tu fas, yn bir o galon. Mae wedi profi heddwch gyda Duw, mae'n awyddus am heddwch gyda dynion. Mae'n fodlon wynebu efledigaeth, o achos cyfiawnder ac enw Iesu Grist. A dyma'r person sydd yn hapus, sydd dan fendith Duw. Dyma'r person sydd yn halen wedyn ac yn oleuni yn y byd, meddwl Iesu Grist. A mae hwnna'n sioc. Dyma'r person sy'n mynd i fod wir yn halen ac yn oleuni yn y gymdeithas. A dyna mae'n am i ni fod fel i bobl. Ac wedyn, mae gan y Cristion nod awydd yn ei fywyd i fod yn gyfiawn. Yn gyntaf, yn iawn gyda Duw, ac wedyn i fyw yn iawn yng ngolwg Duw. Ac mae'r arglwydd Iesu yn ein atgoffa ni, mae rhaid i'n cyfiawnder ni fod yn ddyfnach, yn helaethach na chyfiawnder y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Nid rhywbeth arwynebol, ond rhywbeth dwfwn yn ymwneud â'r cymhellion, motifs, y galon, popeth o'r tu fewn. Ac mae wedi dangos hynny gyda'r gyfraith. Mae'r arglwydd wedi dysgu ni ynglyn â'r gyfraith, yn arbennig ail ran y gyfraith. Mae wedi cywiro beth oedd y Phariseaid yn dysgu, ac mae wedi'n dysgu ni beth mae'n golygu i beidio â lladd, i beidio cyflawni godineb ac yn y blaen. Ac mae wedi rhoi i ni, mae'n llawer dyfnach. Mae'n ymwneud â'r llyged, mae'n ymwneud â'r meddwl, mae'n ymwneud â'r cymhellion. Os i ni eisiau byw yn iawn ger bron Duw. Ac, ond beth sydd yn bwysig i ni gofio trwy hwn i gyd, i ni dod yn iawn gyda Duw yn gyntaf trwy bwyso ar gyfiawnder Iesu Grist. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni bob amser i gofio. Dyna sydd ni'n dod yn iawn gyda Duw yn y lle cyntaf, yw pwyso ar Iesu Grist. Ac ar ôl hynny, nid cyn hynny, ar ôl hynny, mae'r Cristion eisiau byw yn iawn, yn gyfiawn ger bron Duw. A beth sydd yn bwysig yw, achos yn gyntaf i ni'n dod yn iawn gyda Duw trwy Iesu Grist, mae hwnna'n golygu bod Duw gyda ni. Mae hwnna'n golygu bod ysbryd Duw yn dod ato ni ac yn dod yno ni. Ac felly mae e'n fywyd i ni fyw yn nerth yr ysbryd glân. Ac yn nerth Duw, nid yn ei nerth ni ein hunain. Felly mae'n bwysig i ni gofio hynny
bob amser i ni'n cael ein calonogi. A nawr, i ni'n dod i bennod 6, maes chydig bach yn wahanol, mae'n cario ymlaen, wrth gwrs. Bywyd y Cristion yn y byd ym mhresenoldeb Duw. Dyna yn fras y thema am bennod 6. Yn ymostwng i Dduw ac yn dibynnu'n llwyr arno fe. Ac mae 2 ran i'r bennod, 1:18 yw'r rhan gyntaf, ac ni'n cael cyflwyniad i hwnna yn adnod 1. So mae 2 ran, 1:18, wedyn 19 i 34. Y rhan gyntaf, dyled swyddau crefyddol. So y bywyd crefyddol. Shwd i ni'n byw ein bywyd pietistaidd, crefyddol, yng ngolwg Duw ac yn y byd. Shwd mae'n neud hynny? Yn ail, bywyd yn fwy cyffredinol. Fel rhai sy'n teithio trwy'r byd yma, fel pobl sydd ag anghenion bob dydd. Y bywyd crefyddol a'r bywyd cyffredinol. Mae'n ardderchog. Mae'r arglwydd Iesu yn barod i'n dysgu ni a dangos i ni shwd i fyw y bywyd yna fel Cristnogion. Nawr, y peth cyntaf, wi ddim eisiau neb i gymysgu, y peth cyntaf, ni'n dod yn iawn gyda Duw trwy bwyso ar Iesu Grist. Yn ail, i ni yn gofyn i'r arglwydd am help, ni'n cael ein dysgu shwd i fyw nawr, ein bywyd fel diolch iddo fe, yn iawn yn y byd. Ac mae'n her, wrth gwrs, dyw e ddim yn rwydd. Dyw e ddim yn rwydd. I ni ddim yn gweud bod beth sy'n cael ei ddweud yn y bregaeth ar y mynydd yn rwydd. Dyw e ddim. Mae'n anodd. Mae'n chwilio ni. Mae'n anodd. Mae yna dreialon, mae yna faglau, mae yna frwydrau. I ni yn wynebu y diafon, i ni'n wynebu y cnawd, yr hen natur, i ni yn y byd yma sydd yn wrthwynebus. Ac i ni'n trial byw nawr ein bywyd fel Cristnogion yn y sefyllfa yma, fel halen, fel goleuni, byw yng nghanol eraill yn y byd. Dyma lle ni wedi cael ein gosod. Pan mae person yn dod i gredu yn Iesu Grist, dyma yn cael ei gipio i'r nefoedd. Na, ni'n cael ein gadael yma. Maen nhw yn y byd, meddai Iesu Grist wrth weddio dros ei ddisgyblion. Dwi'n mynd, ond maen nhw'n aros, a bydd yr ysbryd yn dod i fod gyda nhw. Felly mae'r bennod yma'n help mawr, fel y bregaeth, ond mae yn ei chwilio ni. Dyw e ddim yn wastod yn gyfforddus os i ni'n real ac yn onest. Mae'n gallu bod fel drych, wrth gwrs, a dyna un o'r pethau mawr am y Beibl. Dyma'r sleid nesaf sydd gyda fi. Mae e fel drych. A mae'r Beibl ei hunan yn dweud bod e fel drych. Gewn ni'r adnod mewn munud. Drychwch ar y llun am eiliad, a meddyliwch beth yw'r neges y llun. Okay? Chi'n gweld beth yw'r gwahaniaeth? Chi'n gweld beth mae'r darn yn meddwl am ei hunan, a beth mae'r drych yn dweud amdano fe. Okay? Dyma'r adnod nawr te. Oherwydd os yw rhywun yn randawr y gair, ac nid yn weithredwr, y mae'n debyg i un yn gweld mewn drych y wyneb a gafodd, fe'i gwelodd ei hun, ac yna wedi iddo fynd i ffwrdd, anghofiodd ar unwaith pa fath un ydoedd. Mae'r adnod yna'n gweud 2 beth. Mae'r gair fel drych i ni gael gweld. Mae rai ni gael drych, mae rhai pobl, so nhw'n cael drych, wrth gwrs, yn y tŷ o gwbl, achos bod e'n arwydd o falchder. Ond mae'n well cael drych i gribo'ch gwallt a bethau cyn mynd mas, yn dweud, edrych yn weddol barchus. Ond chi'n gweld eich hunan yn y drych, a chi'n gweld, o diar, so i wedi cribo'n wallt, o diar, mae'r coler yn hollol fforong, neu beth bynnag. Ond chi'n gweld beth i chi ddim yn gweld heb y drych. A mae gair Duw fel yna. Un o'r pethau gorau am air Duw yw i ni'n cael rhywfaint olwg arno ni'n hunain. Ger bron Duw sydd yn lân, sydd yn sanctaidd, a pan oedd Iesu Grist nawr yn sôn am na ladd a naw o dineb,
I ni wedi cael cipolwg bach. Pidwch â meddwl, o ie, jyst wneud y peth. Na. Beth am eich meddyliau chi? Beth am eich cymhellion chi? Ac wrth gwrs, i ni'n dechrau cael yn chwilio, i ni'n dechrau gweld pethau. I ni'n dechrau cael ein atgoffa o bethau dwfwn, falle bod ni ddim wedi sylwi yno ni ein hunain. A'r ail beth mae'r adnod mae'n dweud, chi'n gweld rhywbeth o'ch hunain, ond mae'n dibynnu wedyn beth chi'n neud. Un peth yw gweld yn y drych, dim ond un peth yw hwnna. Mae dewis da chi wedyn, ymateb i beth ych chi'n gweld, neu byd o. Gallwch chi weld bod eich gwallt chi'n fes, a gweld, os dim ot. Sa'n ni weld neb heddi. So, cario ymlaen. Neu, well wneud rhywbeth amdano fe. A dyna bwyslais i agor, yw gallwn ni fod yn randawr y gair, a ddim yn gwneithurwr. Mae'r efengil wastod, dim ond yn gweithio pan ni'n gwneud beth mae'n dweud. Dyw'r efengil byth yn gweithio i neb os nad ni'n gwneud beth mae'n dweud. So i ddechrau, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe geid y achub. Edif ar hewch, mae teyrnas nefoedd wrth law. Os i ni'n neud mi fydd na fendith. Os na, fydd na ddim. A mae hwnna'n wir am bob rhan o'r bywyd Cristnogol. Mae yna addewidion, mae yna anogaethau, mae yna orchmynion, mae yna fendithion. Ond, os nad ni'n gwneud beth mae'n dweud, newn ni ddim profi fe. Bydd e ddim yn reality, bydd e ddim yn brofiad i ni. Mae gyd yn dod lawr, gwrando, gweld, a gwneud. Ymateb mewn i fuddugol. Ac wrth edrych ar y bennod yma, a'r bregaeth yma nawr i ni'n dod i nabod ein hunain, i ni'n dod i weld ein hunain. Ac un peth mae'n neud, wel, dau beth, mae'n reality check i ni, fel mae Duw yn ein gweld ni, mae'n ymostwng, mae'n tynnu ni lawr, fel bod ni ddim yn uchel yno ni'n hunain, mae'n tynnu ni lawr, ger bron Duw, a mae'n hala ni wedyn ni i bwyso ar Iesu Grist. Mae'n hala ni i bwyso ar nerth yr ysbryd glân. Dyw'r arglwydd ddim yn ein tynnu ni lawr jyst mwyn rhoi trimad i ni a roi ni yn ein lle. Dyw byth yn neud hynny, wrth gwrs. Dyw'r ysbryd glân ddim yn argyhoeddi ni o bechod jyst i'n tynnu ni lawr. Na. At Iesu Grist. Mwyn i ni ddod at Dduw. Mwyn i ni brofi reality Duw yn ein bywyd ni. A'i nerth, a'i fendithion, a'i fywyd ef. So dyma ni, mae'r adnod yma'n gyflwyniad i'r adran gyntaf, hanner cyntaf y bennod. Ein dyletswyddau neu ein cyfiawnder yn llythrenol, ein cyfiawnder ni. Hynny yw bod ni'n mewn diolch, yn byw bywyd, ni eisiau byw bywyd sy'n iawn yn olwg Duw, achos bod ni wedi dod yn iawn trwy Iesu Grist. Ac i ni eisiau byw nawr yn unol ac ewyllus Duw. I ni eisiau byw i blesio Duw yn ôl ewyllus Duw, yn ôl beth mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni, wrth gwrs. A dyma lle mae'n gymaint o help y bregaeth ar y mynydd. I ni eisiau diolch, i ni eisiau gwasanaethu yr arglwydd.